guru Sutai. Bermula barang siapa berdiri sumbahyang, Allah Ta'ala mahadap akan inya. Kada gampang. Sampai disebutakan lagi di dalam hadis, apabila urang nang sumbahyang tu tahu akan isinya sumbahyang, kada kawa maninggalakan lagi lawan tempat sumbahyang itu. Nah, itu. Nah, lalu urang nang baiman. Karena sumbahyang itu wa aqimis shalah li dzikri, isinya ingat lawan Allah. Dan setiap urang-urang nang cinta lawan Allah itu banyak ingat lawan nang dicintainya, almar'u, apa, anu, apa tadi, anu, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Nang ujar sebahagian membaca aktsara min dzakarihi. Min dzikrihi. Lah, ini saudara. Lantaran tadi di sini letaknya ingat lawan Tuhan terus-terusan, urang nang cinta lawan Tuhan tu kada mau malapas zikir, lalu handak sumbahyang kada sing ranaian. Assalamualaikum, assalamualaikum, badiri pulang, Allahu Akbar, assalamualaikum, Allahu Akbar, assalamualaikum, Allahu Akbar. Kada tahu dikisah pukul berapa, pukul berapa, pukul berapa. Sampai saminggu. Kada sing guringan. Hehehe, jar tatawa sorangan. Utak panas. Kajadian gila sumbahyang. Tuhan itu kasih sayang. Lalu ujar Tuhan, haram dan kada sah sumbahyang di ini, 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 ini. Nah, ini. Ini Tuhan memberi batas bagi nafsu dan hawanya nang bisa malimpati batas nyaman. Nya pabila limpat batas, kada nyaman lagi. Makan munnya kakanyangan, nah itu uyah munnya kabanyakan, lombok munnya kabanyakan. Nah, ya sudah, nah. Baliuran hidung. Itu tah nang jadi nang ada haram itu nah. Jadi Tuhan maharamakan ini rahmat. Iya kan? Nah, itu. Han, jadi ikam tahu banar lawan Tuhan, iya nang lalu ada timbul di hati ta. Sayang, sayang jar, kada kawa malihat lawan Tuhan. Nya mintu rajin pabilanya urang sudah tahu banar lawan seseorang sifat-sifatnya itu, lalu handak mancari ja nang mana urangnya, kaya apa urangnya itu, lalu handak melihat aja. Gara-gara mendangar-dangar sifat-sifatnya, apalagi kirimannya nitu nah, kasing ampihan datang. Nah, batulis pulang di kiriman situ nah, kada gagampangan nah. Pro Allah Ta'ala. To Guru Masdan. Napa, Bib, bahasa Inggris tu pro lawan to, from lawan to tu? Oh, daripada kepada. Nah, itu. Min wa ila. An wa ala. Fi wa rubba. Nah, kada gampangan. Minallah ilal abdi. Kada gampang. Kullu ma minallah fahuwa khair. Nah, ini nang handak dikajal. Lamunnya luangnya halus, dikajal. Dikajal. Nah, handak dikajal ini. Kullu ma minallah fahuwa khair. Bala nang kaya napa aja datang dari siapa dulu? Terserah kita. Lamun kita memandang ini dari Allah, khair, jadi baik. Lamun kita memandang bala ini dari nang lain dari Allah, nang lain dari Allah tu kita pintir, kita pikirakan nang kaya napa supaya unda kawa maujar nang ini. Handak diujarnya. Pandangan aja lagi. Nah, hilap mata, ujar urang bahari. Napa? Bangkang apa? Kapala. Itu aja lagi. Ini jangan ditentang lagi, apabila sudah haram sembahyang waktu itu, kada usah lagi kita turut aja sudah. Pertama, waktu tulu'is syamsi, pas timbul matahari. Hatta tartafi'a qadra rumhin, sampai, nah, ini ada batas, sampai naik ia si matahari kira-kira sakadar ujung tumbak, ya kan? Ya kan? Rumhin tu napa garang? Tantaran apa? Tantaran tumbak. Tantaran tumbak. Naiknya matahari tah. Naiknya matahari mulai di bumi itu nah, naiknya ke atas tu nah, kira-kira sakadar panjang apa? Tantaran tumbak. Nah, itu. Takriban jua kada pas-pasan, artinya kurang labih. Mangatahui kurang labihnya kita tu ke sana kah tulakan berataan. Kita bawa tumbak sebuting, sebuting sorong, ukuri mintu kah, fima yadhharu lana, manurut nang kalihatan, nang nampak di mata kita. Itu aja. Artinya kira-kira. Hah? Ya kan? Kira-kira. Ikam sudah tahu nang ngaran kira-kira ini dalilnya ana inda dhanni abdi bi. Dan samunyaan nang ada lawan makhluk ini dhanniyah. Adapun nang bujur-bujur bersifat ilmu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Iya kan? Nah, itu kan. Nah, iya, nang dalam ayat lain ada lagi napa? Wa in tuti' aktsara man fil ardi, itu ngalih. Aku pang lah ngalih membaca, mun ikam nyaman banar itu. Antara ta tah mahmus lawan ta, tanya dhammah, ta-nya kasrah, ain pulang, uma ngalihnya mamainakan ilat. Maalih antara mahmus ta nih, maalih ka ta. Uma, wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna. Apabila kita ini maambil suara banyak, maka itu salah. Karena kabanyakan itu dhan. Wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In yattabi'una illa dhanna. Walau akan apa, wa illa, wa illa jua kah? Hah? Wa illa fal masafatu tawilatun. Wa illam naqul fima yadhharu lana. Lamun kada dipadahakan pada pandangan mata kita sakadar ujung tumbak, maka jaraknya matahari antara bumi dengan timbulnya tadi labih jauh, labih panjang lagi daripada itu. Ya kah? Berapa? Kada tahu. Kada tahu. Sebuting hanyar. Wa waqtul istiwa'i, nang kadua haram sumbahyang pas pukul 12 waktu Jidan. Handak mangatahui istiwa, ini banda didiriakan. Nah, berdiri. Kamudian timbul ambayang mangulilingi banda ini. Bulat ambayangnya pas mangulilingi banda ini. Istiwa ngarannya itu. Nah, waktu itu haram sumbahyang nang kadada sababnya atawa sabab mutaakhir. Lain sabab mutaqaddim, lain. Napa-napa, hadang dulu jar sidin, kena sumbayangnya, pembicaraannya kena, nanti kena. Illa yaumal jumu'ati. Nah, kacawali waktu istiwa khusus hari Jumat. Kalau nang di sana tadi haram sumbahyang waktu istiwa, maka hari Jumat sumbahyang waktu istiwa kada haram. Dere, hari Jumat. Nah, itu. Hatta tazula. Adakah batasnya? Waktu istiwa tadi kada boleh sumbahyang sampai pabila hanyar boleh? Sampai galincir matahari. Ya, zuhur. Awal zuhur ngintu. Awal zuhur. Tapi kalau Jumat, pas pukul 12 sumbahyangan boleh ja. Istimewa, hari Jumat istimewa. Wa waqtuhu wa in dhaqa jiddan, lakinnahu yasa'ut taharruma. Bermula waktu istiwa, walau sempit sekali, tetapinya cukup untuk takbiratul ihram. Minta, ya kah? Ya kah? Ya, tak ada boleh jua. Nah. Wa waqtul isfirari lil syamsi hatta taghruba. Nang katiga, waktu kuning matahari sampai tinggalam iya. Iya si matahari. Jadi kalau sudah matahari kuning, kada boleh lagi sumbahyang nang kadada sabab baginya atau ada jua sabab tapi mutaakhir, ya kan? Sampai maghrib. Wa na'ni bil isnain. Nah, kami maksud dengan dua. Kan ada kalau tadi dua. Ada kalau tadi. Nah, ya kah? Nah, itu deh. Ba'da fi'li salati subhi. Ya kah? Ini waktu jua sesudah tuntung sumbahyang subuh liman shallaha. Nah, ini khusus bagi urang nang sudah sumbahyang subuh. Shalla tu maknanya sudah. Fi'il napa garang? Nah, fi'il tu gawian, madi tu napa? Telah, iya sudah. Jadi artinya sudah sumbahyang subuh. Kada boleh sumbahyang nang lain, nang kadada sabab atau sabab mutaakhir, hatta tatlu'a syamsu, kacawali timbul dulu matahari. Iya kah? Kacawali timbul napa? Matahari. Nah, itu. Ini bagi urang nang sumbahyang subuh. Lamun balum pang sumbahyang subuh, balum sumbahyang subuh, iya kalo? Nah, itu lalu sumbahyang, sumbahyang apanya? Sumbahyang subuh kadada haramnya, malahan lamun inya taksir mangodo sumbahyang subuh nini wajib basigra, kada haram lawan inya. Nah, lepas am aja sumbahyang subuh, kena aja manang pukul 10. Bah. Nah, itu. Wa ba'da fi'li salatil asri, dan sesudah selesai sumbahyang asar. Iya kan? Sumbahyang apa? Asar. Nah, ini. Walau majmu'atan, tapi fi'li kada. Lamun balum pang sumbahyang asar. Nih, Dar, waktu asar, urangnya baluman sumbahyang asar lagi, balum sumbahyang asar, matahari kuning, haram jua lah sumbahyang. Wajib inya basigra lagi. Jangan lagi membaca ayat, tasbih, sekalian wajah-wajah, jangan lagi, nang wajib-wajibnya aja. Menyampati sumbahyang asar di dalam waktunya, mintu nang wajibnya aja. Wa ba'da fi'li salatil asri walau majmu'atan fi waqti dhuhri, sekalipun dijamaakan takdim. Ya kan? Asarnya itu. Hatta taghruba, sampai maghrib. Nah, itu. Nah, lalu dalilnya jadi haram tadi, lima sahha, karena hadis sahih. Minan nahyi, daripada tegahan Rasulullah. Nah, itu Rasulullah kalau menegah. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Kalau sidin itu al-amirun nahi, ya sudah. Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Anis salah fil awqatil khamsah, dalilnya hadis nang manangati jangan sumbahyang di lima waktu itu. Lalu, wa min istisna'i harami Makkata, dan dari, atap ke mana? Minan nahyi wa min, ke situ atapnya. Wa min istisna'i harami Makkah, dan dari dikeluarkannya tanah haram Makkah. Ya, kalau tadi, apabila di tanah haram Makkah tidak ada masalah sumbahyang yang diharamakan tadi, kada ada. Kenapa jadi haram Makkah nang kaya ini? Kemuliaannya kenapa? Biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Ya bani Abdi Manaf, la tamna'u ahadan tafa bihadzal bait wa shalla ayyata sa'atin sya'a min lailin aw naharin." Ya kan? Hai Bani Abdi Manaf, jangan kamu larang seorang jua pun yang tawaf di ini Baitullah serta sumbahyang ia di mana waktu handak ia, malam atau siang. Ya kan? Malam atau siang. Wa fi riwayat, wa laisa fi riwayatid Dariqutni wa Ibni Hibban tafa. Kalau riwayat Dariqutni dan Ibni Hibban, kata-kata tafa tadi kadada. Wa bihi yattajihu, dengan itu hadis nampak anna salah tsamma laisat khilafal aula, bahwa sumbahyang di sana bukan khilaful aula. Lamun kada khilaful aula, apalagi haram. Ya kan? Nah, itu. Artinya biar aja orang di situ. Li'annal khilafa dha'ifun bidzalik. Karena bahwasanya khilaf, ya kan? Itu dhaif. Nah, ya kan? Dhaif. Bidzalika birriwayatil madhkurah artinya. Nah, itu coba. Artinya ada jua dari nang mamadahakan khilaful aula. Sumbahyang di waktu-waktu nang lima tadi di haram Mekah, tapi itu dhaif. Nah, itu dhaif. Kan sudah tahu aja apabila hadis dhaif itu untuk dalil hukum kada kawa dipakai. Tapi untuk fadilat baamal silahkan. Silahkan. Hah? Malahan kalau menurut ulama hadis, ya kan? Lamun handak hadis itu menjadi hafalan, ya kan? Bukan hanya dangaran atawa bacaan, tatapi jadi darah daging. Amun handak nang kaya itu, hadis napa aja, berapa aja banyaknya, amalakan. Amalakan itu aja nang sekira hafal itu diamalakan. Ujar arwah Julak, apabila ada dalam kitab manyuruh baamal, ya kah, pang gawi ja seumuran sakali barang. Sakali barang. Kena di akhirat, Urang kena maumumakan, siapa mangarja anu, berdiri, ambil upahannya. Inya berdiri. Padahal sakakaliannya. Nah, itu ujar sabahagian urang kita di ulu situ, sautingannya. Sautingan itu wadai. Nih, wadai artinya sakali aja bisa mangarjakan, sudah. Inya kan pengumumannya siapa bisa mangarja anu. Mintu aja artinya biar sakali. Ujar ulama tasawuf pulang, apabila ada kaul, ya kalo, nang mambulihakan, tang rasai ja gawi manurut kaul nitu, kada bapilih siapa urangnya. Kanapa? Karena tasawuf ini mahormati samunyaan parkataan urang alim. Walaupun nang alim itu sikung aja nang baucap, kadada nang mandukung, nang lain kadada nang mandukung, tapi inya baucap, nyata dipakai ucapannya itu. Karena tasawuf ini menghormati ilmu. Ilmu itu sifat Allah mulia. Am jauh banar kalo tah masing-masing anunya. Nah, dalilnya, al-hikmatu dhallatul mu'min haitsuma wajadaha akhadhaha aw kama qala. Barmula ilmu itu barang nang hak milik urang baiman, hilang. Apabila barang kita hilang, siapa nang mandapatakan? Kan anak halus kan mandapatakan, lalu inya maumumakan, ni gin siapa, kita marasa ampunnya, ambil haja. Nah itu. Paham lah? Sampai diceritakan dalam kitab Manaqib Tasawuf, ahli tasawuf nah, ya kah? Balum dinamakan kutub kecuali maamalkan samunyaan aqwal ulama. Artinya sakadar pengetahuannya jua. Sakadar pengetahuannya jua. Banyak mutalaah di kitab, ada nang kaya ini, gawinya. Mutalaah pulang di kitab, tadapat nang kaya ini, gawinya. Sakali barang. Nang sunat-sunat, kalo artinya mun nang wajib kada kawa sakali aja. Lain haji, itu lain sakali saumur napa? Samustawa. Wajibnya ham. Samunyaan ni kisah haja lagi. Urangnya sudah badahuluan, sudah badahulu. Sudah badahuluan, sudah. Nang disebut urang nang artinya nang salafus shalih ya, nang sudah badahuluan sudah. Itu masalah artinya napa tadi di Makkah ya kada? Nah, itu kada. Wa amma istisqa'u yaumil jumu'ah. Nah, di sini. Adapun hari Jumat waktu istiwa boleh sumbahyang, padahal waktu istiwa tadi sedikit, cuma sampat takbiratul ihram. Andai kata kita sumbahyang di situ, boleh, ya kan? Sumbahyang di hari Jumat ini pas waktu istiwa boleh. Sumbahyang nang tadi, sumbahyang nang kadada sabab atawa sabab mutaakhir kada. Napa ini rasa karasaan? Kada usah dirakam nah pembacaan ini anu di CD-CD. Apalagi dirakam dibuat di CD video lalu dijual, cagar cari duit. Kada usah. Sudah kada sampaiakan. Ini zaman fitnah. Zaman fitnah, lamun nang menonton, nang mendangar nitu urang nang katuju, alhamdulillah. Urang barataan kada nang katujunya, ada nang kada katuju. Takana nang kada katuju tu mendangar salah pahamannya, lalu jadi permusuhan. Sababnya CD tadi aja. CD nang kaset nitu lain CD Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi, lain. Kanapa jadi hari Jumat diistisnaakan? Fa fi khabari Dauda, nah, dalam hadis Abi Daud, buka aja di Abi Daud ada tak? Wa in kana mursalan, nah, murusuk. Walaupun, jadi kita ni paham, satiap urang telah alim fikih, musti alim jua hadis. Paham kalau kita sudah? Kada manantuakan akan begini kata-kata, apalagi menulis, kecuali ada dasar hadisnya. Sampai kepada mambadahakan hadisnya ini mursal. Mun kada ahlinya ni apa? Nah, kan? Wa in kana hadis tadi mursalan, hadis mursal. Kita maambil berkat ujar ulama mustalah hadis, arti mursal itu Baiquniyah, nah, nang kada mau manyambat ngaran. Itu Baiquniyah banyak banar maalimakan urang-urang ahli hadis. Maalimakan pang kada pender jahirnya, macam apa pang lagi begitu. Kada mau manyambat ngaran sidin. Mulai di awal alhamdu ta sampai habis, nang mamadahakan 33 bait di sidin, ya kan? Kada ada sidin bapadah ngaran, unda nang mangarangnya itu kada. Baiquniyah. Lawan Ajrumiyah tah, kada ada jua bapadah ngaran sidin. Padahal banyak banar urang nang alim baca Jurumiyah tu berkatnya sidin itu. Tuhan jua pang maalimakan apa. Itu dari keikhlasannya Baiquniyah. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat. Arti hadis mursal itu, yaitu nang sahabat kada disebut oleh si tabi'i. Tabi'i ni kada menyebut lawan sahabat. Jadi langsung si tabi'i baucap qalan nabi atawa anin nabi. Ditinggalnya sahabat. Padahal sahabat itu jatuhnya gurunya. Kada dibuatnya, kada dibuatnya langsung. Oleh sebab itu, di dalam Taqriratus Saniyah, ya kah, karangan Syekh Allamah Hasan Masyar, dan di dalam, artinya, Syekh atau karangan Syekh Athaillah, Atiyah minta, yaitu Zurqani, itu syarahnya Baiquniyah jua. Di situ arti hadis mursal, yaitu ma rafa'ahu tabi'iyyu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma dzakarahu tabi'i ila Rasulillah, atau ma rafa'ahu tabi'i ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Artinya kadada menyebut-nyebut sahabat, langsung ka Nabi. Nah, itu hadis mursal ngarannya. Lalu ujar ulama mustalah hadis, bukan ujar kita nih. Ini samunyaan kita nih kan ujar aja. Kadada ilmu sedikit-dikit. Tadi di awal tadi, la ilma lana. Kada bisi ilmu lalu, kadada, kadada. Cuma ujar urang ahlinya. Nah, itu. Kalau hadis mursal itu kawa diulah dalil apabila ada adid, artinya ada nang mendukung. Nah, itu. Kalau kadada nang mendukung, derajatnya dhaif. Kada bisa dijadikan hujjah dalil. Ini kalau ada nang lain pendapat atau anu, silahkan angkat tangan lah. Jadi supaya kita dapat keterangan nang bujur kok. Artinya nang salah atau nang. Nah, itu kada. Jadi barang aja nang membantu tadi, nang mendukung si hadis mursal tadi, walaupun mursal jua. Sama-sama mursal. Ya kan? Atawa musnad. Ya kan? Nah, atawa didukung oleh perkataan sahabat. Atawa didukung oleh perkataan ulama. Artinya kebanyakan ulama. Nah, itu. Pokoknya, namun sorongonan, kada kawa inya jadi dalil kecuali ada dukungan. Itu adid. Ngalih jua membaca itu. Sudah badnya pahabisannya dal pulang. Adid. Artinya muqawwi. Li'annahu adadahu. Nah, karena hadis ini adadahu atawa adidahu. Ada atau adi sama aja tuh. Maknanya qawwahu, membantu akan dia, memperkuat akan dia, akan si mursal tadi, nadbut tabkiri ilaiha, hadis nang menyuruhakan bahwasanya sumbayang Jumat sunat basigera. Sudahkah semalam pembicaraannya? Ha? Kalu bohor musim panas, di waktu panas, dinginakan, naungakan dulu, dan macam-macam syaratnya semalam. Kacawali Jumat. Iya kan? Nah, itu sunat mubadarah. Nah, itu. Nah, itu hadis mubadarah ini, ya, anu tadi, tabkir tadi, ini membantu. Kalau disuruh Jumat tadi disegerakan, berarti di istiwa tadi boleh. Tapi jarang, iya kan? Nah, wat targhib apa? Ilaiha ila Jumat tadi. Wat targhibu anu fis shalah ila hudurul imam. Dan pulang ada pulang suruhan-suruhan pada sumbahyang ila huduril imam, ya kah? Artinya napa? Sampai kepada hadirnya imam. Nah, artinya ada anunya, adidnya dari adid. Nah, adada ya'didu fahuwa adidun. Wala yahrumu minas shalah ma lahu sababun ghairu mutaakhirin anha. Dan tidak haram sumbahyang, ya kah? Nang baginya sabab tapi kada mutaakhir, artinya mutaqaddim atawa muqarin. Nya mintu, nya tiga macam aja, tadudi, tadahulu, taimbai. Nang kada bulih tadi sababnya tadudi. Artinya lamun sabab tadahulu atawa taimbai bulih dikarjaakan di lima waktu tadi. Nah, itu. Bi an kana mutaqaddiman aw muqarinan. Mana misal? Kafaitatin. Seperti sumbahyang qadaan. Iya kah? Iya kah? Nah, itu. Ya kah? Nang qadaan ini nang apa? Walau naflan, sekalipun mangoba sumbahyang sunnah. Ikam asar datang ke langgar, urang sumbahyang bajamaah, langsung ikam maikut sumbahyang bajamaah. Anu qobliyah asar balum lagi ikam. Qobliyah asar balum digawi. Mbah tuntung sumbahyang asar, lalu ikam qobliyah badudi mangodo qobliyah tadi, bulih. Iya kan? Nah, jadi kalau ada urang sumbahyang di waktu nang lima tadi, ya kalau kita itu husnudzan. Jangan dipadahkan batu Abu Jahal. Artinya urang itu tolol, kada tahu diharam. Jangan. Sorong nang urang ne mangodo sumbahyang napa? Qobliyah asar. Sorong nang mamadahakan tolol, kada sumbahyang lalu. Nah, ini ada kisah. Si Anang lawan si Utuh. Ujar si Anang, unda tuh hai saumuran kada bisa melihat kawa di masjid. Hari Jumat. Ujar si Utuh, ya ta unda saumuran kada bisa melihat nyawa jua di masjid. Sakalinya diitihi oleh Tuan Kadi, badadua kada bisa ka masjid. Walau naflan. Masya Allah. Asa kapingin mati rahatan nuntut ilmu, mudah-mudahan bujur. Nya kalu urang nang padilat-padilat menuntut ilmu, padilat maajar, belajar, mendangar, itu samunyaannya kan ada syarat-syaratnya. Ilmunya ilmu napa? Niatnya napa? Ya kalu ada tuh, iya jar aku tadi, mudahan kita nih bujur mati menuntut ilmu, jangan parasa kita aja. Sakalinya kada bujur. Harau tak dikira mati syahid, sakalinya mati saling sakit. Nah, ini nang kita takutan mana? Sabab tadi pang, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lawan dalam nang kita baca saban hari Jumat, malam Jumat. Nah, malam ini membaca ikam nah. Napa nih tuh? Nah, nang napa deh? Di Suratul Kahfi tah ada nitu, mangira gawian bagus padahal kada. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Napa nitu sebelum itu? Ha? Nah, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Urang nang rugi amalnya, alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a. Inya marasa gawiannya itu cucuk, padahal di dalam ilmu Tuhan luput. Nang kita takutan banar. Panyakit di dalam hati di antaranya ujub. Apabilanya ujub, pas ada am bisi nang kawanya sebelahnya. Nya kada mau sebelahnya, mesti ada nang sebelahnya. Takabur am terlalu sebelahnya. Bilanya ujub, takabur aja. Nah. Urang alim handak ujub, macam apa handak ujub asal bapikir. Barapa masalah nang kada kawa surung manjawabnya. Ya kah? Ini andai kata jawaban itu dari pahaman inya baambil di Quran dan di hadis. Mujtahid artinya kan. Apalagi maambil pender di urang jua. Marasa sorong. Nah, ini nang anunya. Di dalam kitab anu, sorong ka mangarang kitab napa. Ini ujubnya nih. Cukup kita maingatakan lamunnya takana alim, barapa masalah nang sorong kada kawa manjawab atau manjawab jua, tapi gitu urang nang dijawabakan. Napa nang diujub-ujubakan? Ya kan? Oleh sebab itu, arti ujub, pertama, urang itu mamandang kelebihan nang ada di dirinya, baik dirinya maupun laku tingkahnya. Ya kan? Serta, nah, serta, serta, itu. Kada takut tercabutnya sesuatu itu dari awaknya tadi. Minta tadi. Artinya, pertama, inya itu kada ingat bahwasanya dirinya atawa kalakuan nang bagus itu tadi dari Allah, dan kada ingat harus Tuhan maambil sekejap. Kada ingat itu. Kada ingat, dikiranya ini dari inya dan abadi. Kada sing hilangan lagi. Timbul ai ujub tadi. Nah, limbahnya ujub timbul, lalu nang sebelahnya sombong. Arti sombong nitu balain pada ujub. Kalu ujub tadinya sarongonan aja, gonol idung sarongonan aja, bagus banar rupa unda. Inggan situ aja inya, kada kaluar lagi, inggan situ aja. Rupa unda bagus banar. Lalu ai imung, imung. Kada ingat bahwasanya harus saja bahera bocor saminggu siang malam, lalu nah, hilang rupa nang bagus tadi, kada ingat lagi. Hah? Kada ingat. Nang takarucut tah sagagalanya kada ingat lagi nya. Hah? Ya kan? Tapi mintu aja, inggan inya aja tu nah. Mauk sarongonan nih. Nya ada nang mauk sarongonan, ada nang anu, apa ngarannya, apa ngarannya? Kalah sarongonan, artinya kada ada musuh. Semuanya tu ada aja kisahnya. Mbah itu ada takabur ni mintu darai. Sasudah nang tadi marasa rupa sorong bagus, tang ada malihati ja ka urang. Nah, ini nang mananding ini nah. Urang uhu pada unda. Nah, lu mahina ai urang. Pabilanya mananding, mahina ka urang, takabur tu. Pabila kada mananding ka urang, inggan saurang aja marasa hebat. Nah, itu ngarannya ujub. Perbedaan ujub lawan takabur. Nang pentingnya kita ni mudahan salamat. Sabab kita ini walau nang kaya mapa sudah dibari pangatahuan, lamun Tuhan kada manulungi, kada kawa makai jua. Buktinya, pakaian dua lamari musim panas, apa habar? Qala, qala, qalu. Siang qala, qala, ujar julak, malam tapih ka gulu. Kahumapan. Kita nang khawatir banar. Nah, dimapa supaya jangan takabur? Urang alim, nah, jangan takabur, dimapa jalannya? Ya kah? Hadang dahulu. Bisakah sakit kepala? Salismaan pang? Beheraan pang? Parau pang? Sarut? Kaur pang? Gigi pang? Sakit? Nah, bisa jua. Bisakah masuk angin? Bisa. Hah? Bisa. Harayan samut. Inggih. Kada pernah ulun sudah batakun lawan dokter, profesor, kalinya dokter aja, bisakah marawat samut? Kada bisa. Ajaib. Padahal samut tu, ya Allah, baju kada sing gantian. Salambar di awak. Guring kada ba-AC musim panas. Ini ada dokter, bisakah, adakah samut? Dokter, Dokter Nana, Dokter Siap. Samut adakah datang ke praktek? Kada ada. Padahal parut kenteng. Kasian aja. Banyak kapanasan naik ke rumah, handak mancari naung, semprotan nang datang. Jangan dibari urang banyu. Padahal ya kayaknya satitik aja samut unda nih sapacucuan labihan. Urang paling qanaah hidup samut, buktinya parutnya kenteng. Harapan banyu satitik, sakalinya semprotan. Nasib, ya tak kada babunyi jua. Kalu pang hamuk bamamai koda. Nah, ini babanaran ini nih. Sudah saumuran nang kaitu daripada paham banar si Samut ini nang ngaran takdir sudah. Kada sembunyian. Harayan kita panas kahumapan, hamuk. Ujan kedinginan. Ya ka malaikat kala bisa nang bapander nang kaini nah. Mbah nang bujurnya nang apa lawan nyawa ini? Bilang saraba salah. Diujanakan kedinginan, dipanasakan kahumapan. Nang mana nang bujurnya? Disedangi pulang kada ingatan. Dasar manusia. Nah, ini sumbahyang sunat nang mangodo bulih. Ma lam yaqsid ta'khiraha ilaihi. Tapi ada syarat, salama inya kada baniat handak mangenaakan nang sunat qobliyah tadi. Ini mun dasar basinghaja handak mangenaakan dah lah. Itu kada bulih nah itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Basah haja muha lagi nih. Pakaian basah jua. Allahu Akbar. Jadi imam. Tuntung sumbahyang asar. Sakali sumbahyang pulang, ujar sahabat, maka pian manangati sumbahyang baasar. Kanapa pian manggawi? Ujar Nabi, tadi ada tamu bailang, inya bulik, ikam qomat, jadi langsung sumbahyang. Jadi ini mangodo Rasulullah sumbahyang apa? Qobliyah asar, itu kisah nih. Nah, dalil nah. Itu. Han, kaitu kada nang sebaliknya tah, ada tamu. Ya kah? Urang barokoan. Tuntung bang qomat urang pak palanggar sumbahyang ai. Alhamdulillah urang qomat. Kada uyuh awak unda sumbahyang qobliyah. Kada nang kaya itu tah kada. Ya Allah, bujur ya lamun sehat awak. Coba kena ikam manamuni garing kena, kada kawa sumbahyang badiri, apa rasanya? Yakanya urang tak kada garing, pinggangnya kada sakit, parutnya kada sakit, sumbahyang badiri terus. Nah, ini nang handak kumasukakan. Nang urang sombong tadi obatnya napa? Ingatakan bisa kah garing banar. Mun bisa jua garing, napa nang diharat-haratakan? Bisa garing jua. Itu aja kada usah pangalih-ngalih, obatnya itu aja. Obatnya itu ingatakan bisa kah garing kada. Apalagi garing aja. Ya tasombong jua. Bah, sudah tunjul aja sudah ini. Maka manusia adalah nang kada garing. Hah? Hah? Lalu ada nang menjawab, Fir'aun ya. Fir'aun tu Islam kah kafir kah? Nah, si kafir ini kupurnya ini kada penyakit kan itu? Hah? Malahan raja penyakit. Inna syirka la zulmun, innallaha la yaghfiru an yusyraka. Nah, itu. Ada. Antu aja kan. Yang sudah nang ditakuni urang masalah banyak kada kawa menjawab. Andai kata menjawab diturang jua nang dipakai dijawabakan, awak panggaringan, masuk aja lah lagi ujub lawan si takambur. Pahabisannya nangapa? Ayo pang. Ya, pahabisannya aja kada usah mikirakan awalnya, patangahannya, pahabisannya nangapa? Hah? Kai mana kai? Mati. Datu pang? Mati. Angga. Nah, satu hal lagi mati lagi. Iya kalo. Artinya pahabisannya mati. Bisakah malihat iwak mati? Bisakah? Bisakah malihat iwak mati? Bisakah? Bah, lamun pondokan ni nang cagar jadi urang alim nah, kadanya nang malihat lagi, mamakan ka iwak mati. Pija tu. Pija garis miring angka Romawi, ya kah? Garis miring ketentuan MPR, ya kah? Nomor 14, halaman 56, ya kalo? Wadi. Ini undang-undang. Apa? Ikam, ayo, wadi. Kita lain bilang kaka itu aja. Lamunnya lapas kada wadi, napa jar pondokan? Ayam Turki jar. Aku ni kada paham apa ayam Turki. Ih, sakalinya iwak karing. Ya Allah, jauhnya. Jauhnya kada ada sama sekali hubungan. Ayam Turki lawan iwak karing jauhnya. Kada paham aku. Anunya ni, tasbihnya ni macam apa itu, wajah sabanya, aku kada paham sama sekali ni. Dasar kada mangarti lalu-lalu, ayam Turki jar. Dara, wadi, pija. Nah, nang ampat jari nitu papuyu, wadi papuyu. Ampat jari itu nah, gangan waluh. Gangan waluh basantan. Buat wadinya dalam situ bisa jua. Nah, nang basanga wadinya. Buntutnya aja dihambatakan sapiring nasi. Pati pian. Apa itu kada gagampangan, bah. Nya lalawanannya tu gangan waluh tadi pang. Tangah hari pulang. Es nyiur banyunya, pacul baju kaus, iya. Duduknya nah. Kada tahu kisah lagi. Bawangnya pulang banyak-banyak, bawang basanga, bawang habang. Burubuyakan kawan di situ. Uma. Cacak dikecap masin pulang. Nah, iya, sudah. Sudah wadi tu masin, kicap masin pulang. Bah, tahu lagi ya. Kadanya lawas pang, nah. Stroke. Nyaman banar beliuran lalu. Liyaqdiyaha, supaya inya mangqadaakan dia. Beniat dasar handak mandudiakan. Fa innaha la tan'aqidu, itu kada sah. Nah, wa in kanat wajibatan alal faur, sekalipun qadaan itu tadi wajib bersegera, misalnya subuh darah. Dan subuh. Ya kalo, dasar taksir urang itu guringnya, tabangun limpat sembahyang subuh waktunya, wajib kalo segera mangqada. Nah, itu. Tapi dasar inya baniat dari handak sembahyang subuh malaur jua. Kada bulih jua bisa. Nah. Wa sholati mintu. Wa sholati kusufin. Wa sholati kusufin. Kafaitatin wa sholati kusufin. Dan sumbahyang napa? Garaha lisyamsi, matahari, awil qamari, atau bulan. Wa idin, dan sumbahyang Id, hari raya. Binaan ala anna waqtaha yadkhulu bit-tulu'. Berlaku atas kaul nang mengatakan waktunya itu bulih dengan di waktu tulu'is syamsi. Wastisqa'in, dan sumbahyang istisqa. Nah, ini. Nah, itu, iya kah? Anu, wa janazatin lam, napa itu? Napa itu? Lam yutaharrak. Ya kah? Lam yutaharra. Anu, ai apa? Anu, yuqsada ta'khirus shalah 'alaiha ilal waqtil makruh. Dan sumbahyang jenazah nang kada dikosot maakhirakan sumbahyang atasnya sampai kepada waktu nang makruh tadi. La li fadilatin fihi, bukan untuk mencari keistimewaan pada sumbahyang janazah. Mana misalnya takasratil musallin, mahadangi banyak nang manyumbahyangakan, lalu tekena-kena sampai limbah tuntung asar, kada apa-apa itu tadi. Nah, itu. Kama sayati, kama ya'ti kena. Wa manduratin, dan sumbahyang nang dinazarakan. Wa mu'adatin, dan sumbahyang nang mangambalii, bukan mangadha, mangambalii. Paham aja ikam sudah itu. Wa sunnati udhu'in, sunat udhu, ya kah? Nah, ini samunyaannya adalah bulih, saudara. Sabab itu, sababnya mutaqaddim. Ya kah? Mutaqaddim. Bulih haja dikerjakan di waktu-waktu nang lima tadi. Wa tawafin, dan sumbahyang sunat tawaf. Wa dukhuli manzilin, sunnah. Sumbahyang masuk ke dalam rumah. Masuk dulu, dulu. Masuk kalau ke dalam rumah hanya sumbahyang ham. Nang kakaya ini nah, lamun ujar julak tadi nah, dipakai sakali barang seumur hidup. Naik ke rumah sumbahyang sunat, sunat masuk ke rumah. Sakali barang asa jadi kena di akhirat. Siapa nang bisa sumbahyang masuk ke rumahnya, lalu sumbahyang sunat, sumbahyang sunat masuk ke rumah, ambil upahnya, berdirinya ambil. Padahal sakaliannya bisa. Itu kada gampangan, babarkat di rumah. Hantu-hantu di rumah bukahan inya. Lamun kada ada nang sumbahyangnya di rumah, ya Allah. Hantu nang di puhun-puhun pisang naikan umpat guring di rumahnya. Wa tahiyatin lil masjid. Nah, sumbahyang tahiyatul masjid, masuk kada ke masjid dulu. Badahulu jua ngarannya sababnya nita. Jadi pukul berapa aja limbah asar tah nini, habisnya kuning matahari, kabulih aja. Wa sajdati tilawatin, sujud tilawah. Nah, itu membaca kalau dulu hanya sujud. Nah, itu. Anu, wa sajdati syukrin, dapat nikmat kalau dulu hanya syukur. Ya kalo? Nah, bini beranak selamat, langsung sujud syukur, ya kalo? Tapi baudu jua, mahadap kiblat jua, menutup aurat jua, ini kada, menang batinju, sujud syukur, sambil bakamih salawar handap, ujar sabahagian kita di sana, hindap. Salawar hindap. Macam apa ni? Ya Allah. Fala tahrumu hadhihi shalatu fil awqatil khamsa illam yaqsid bihi ta'khiraha ilaiha liyusalliha fiha. Sama aja tah. Nang jadi kada haram asal jangan diniatakan handak sumbahyang nang tadi di waktu nitu tadi. Fa in qasada dzalika lam tan'aqid, li'annahu bit ta'khir dzalika muraghimun li syar'i bil kulliyah, itu ngarannya menghinakan syariat. Wa minhu ta'khirul faitah ilaiha. Nah, di antaranya lagi maakhirakan sumbahyang nang luput kepada waktu tadi, liyaqdiha fiha, untuk manqadha di dalam waktu nang haram tadi. Kada boleh. Au yudawima alaiha, atawa nah menjadi dasar nih. Wa in tadayyaqa waqtuha sampai bi an fatathu amdan. Wa ta'khirus shalah 'alal janaiz ilaiha la li fadilatin tahsulu fiha kasratul musallin fi ma yadhharu. Dan maakhirakan janazah dari sumbahyang asar bukan untuk mencapai fadilatnya seperti menambahi nang menyumbahyangkan. Kan kalau urang mati jar banyak nang manyumbahyangakan, ya kalo? Nah, itu berarti nang mendoakan banyak. Inggan 40 haja nang mendoakan, satu nang mustajab. Ya kan? Pabilanya mustajab doanya, di situ kan ada minta ampuni, minta rahmat. Ringkasnya mintu aja sudah, pabila 40 nang menyumbayangkan surga. Mintu aja urang bahari kaya itu memahamkan sudah. Apalagi 100. Jadi mahadangi urang banyak dikenaakan asarnya dulu, sumbayang janazahnya kenaakan. Minta. Itu boleh minta. Apalagi? Wa dukhulul masjid fihi bi qasdi tahiyati faqat, dan masuk ke masjid di waktu nang haram tadi, tapi niatan handak tahiyatul masjid bener aja niatan, kada boleh jua. Faqat bi khilafi ma idza lam yaqsid syai'an, amun inya kada mangkasad apa-apa boleh. Aw dakhalahu li gharadin akhar ghairu tahiyah, atau inya masuk misalnya ada urusan lain bukan tahiyatul masjid, nah itu pas masuknya waktu nang haram tadi boleh sumbayang tahiyatul masjid. Wa minhu aidan ta'ammudut tilawah fihi liyasjuda laha. Dan di antaranya pas di waktu nang tadi basinghaja membaca ayat sajadah handak sujud sajadah di waktu nang itu kada boleh jua. Baistilah fala tan'aqidu fil kulli, maka kada sah samunyaan pakarjaan itu lil muraghama al mazkurah karena mahinaakan syariat tadi. Kamudian wa yahrumu ma laha sababun mutaakhirun, dan haram sumbahyang nang ada baginya sabab nang mutaakhir, artinya nang tadudi. Mana? Kasalatil istikharah, seperti sumbahyang istikharah, ya kan? Nah, itu kada boleh ini di waktu nang lima tadi. Wa rak'atayil ihram, dua rakaat ihram, li ta'khiri sababihima anhuma, karena tadudi sababnya, bukan tadahulu dan taimbai. Anil istikharata wal ihrama. Wal mutaakhiru dhaifun bi ihtimali wuqu'ihi wa adamihi. Habis. Wa yahrumu 'alal hadirin as-salatu ijma'an wa la tan'aqidu. Dan haram atas urang nang hadir, ya kah? Anu, samunyaannya as-salatu artinya sumbahyang. Napa tadi? Ijma'an wa la tan'aqidu wa in kana sababun aw kanat faitatan bi gharadin idza sa'idal khatibul mimbar. Pabila tuan hatib sudah ada di atas mimbar. Ingatakan maknanya ini. Nah, apabila tuan khatib sudah ada di atas mimbar, tentu hari Jumat. Nah, haram sumbahyang sunat. Nah, labih daripada dua rakaat, ya kan? Tahiyatul masjid atawa qobliyah Jumat. Macam apa? Amun kita masuk ke masjid hari Jumat, hatib sudah ada di atas mimbar, walaupun kada baca khutbah, kita boleh sumbahyang dua rakaat aja. Nah, apa nang digawi? Nah, gawi qobliyah Jumat, tahiyatul masjid masuk sudah di situ. Ini ingatakan nih, jangan mangaras, tambahi dua rakaat lagi. Urang sudah duduk di apa? Ada di mimbar tuh, naik ke mimbar, naik bener aja, biar kada baca khutbahnya, naik bener aja. Hanyar naik aja, artinya kada memulai apa, apalagi rahatan membaca khutbahnya. Alhamdulillah, jarnya. Maginnya jangan dua rakaat aja tuh, jangan labih-labih lagi. Ini kada sumbahyang terus, betul kisah. Kenapa jadi sumbahyang terus nyawa jar? Kada katuju lawan hatibnya. Nah, tabawa-bawa urusan pribadi. Idza sa'idal khatibul mimbar wa syara'a fil khutbah fala yatakallama ahadukum. Faqad warada. Nah, itu. Faqad warada kah? Faqad qala kah? Hah? Warada enggak, warada lah, kada faqad qala lah. Hah? Di Bukhari ada hadis tetap. Cuma biasa warada, warada aja lah. Ah, aja. Kematan guru-guru bahari baranai aja jua, kita baranai jua. Idza sa'idal khatibul mimbar wa jalasa wa illam yashra' fil khutbah wa la sami'aha lil musalli. Nah, tabarung urangnya teguh nih. Kenapa nyawa jar jadi sumbahyang keras, unda kada mendangar jua. Kada begaduh. Salah siapa? Li'iradihi anha bil kulliyah. Nah, itu. Anha anil khutbah bil kulliyah. Idh min sya'nil musalli al-i'rad amma siwa salatihi. Anha min salah. Habis salah. Amma siwa salatihi. Illa bil mutakallim. Habis. Wa yahrumu aidan italatus shalah allati syara'a fiha qabla su'udil khatib. Nah, ammad dakhil fala yubah lahu illa tahiyyah rak'atain. Adapun urang nang masuk ka masjid, maka haram baginya sumbahyang ke masjid lamun sudah hatib di mimbar, kacawali tahiyat dua rakaat. Tahiyat tu artinya menghormati. Ya kan, masjid dua rakaat. Fatusannu lahu, maka sunat aja nang dua rakaat, lil amri biha fil khabar sahih. Lakin yajibu alaihi takhfifuha bi an yaqtasira alal wajibat. Dengan yaitu wan wajib-wajibnya aja, iya kah? Jadi pabila ingatakan hari Jumahat, pabila kadudian datang, urang sudah ada di hatib di atas mimbar, dua rakaat aja sumbahyang dan jangan balawas-lawas. Nang wajibnya ditakhfif. Wah, mun aku aja saban Jumahat dan kaya itu. Nang ngaran kadudian datang. Itu baik jua pang pada nang kisah nang tadi. Nang saumuran kada bisa badapat tadi. Walau lam yakun shalla sunnatal jum'ah al-qabliyah, nawaha ma'at tahiyyah. Walau tiada ada sumbahyang ia sunat Jumat qabliyah nang diniatakannya serta tahiyat. Idh la yajuzu lahu ziyadah ala rak'atain, karena haram baginya labih dari dua rakaat. Bikulli halin, ya kah? Dengan apa jua. Hadza illam yakhsya fawatat takbiratin lil ihram. Ini lamun inya kada takutan kaluputan takbiratul ihram lawan imam. Bah, nini tadudi banar datang. Nini, urang handak takbiratul ihram sudah. Sudah hatib sudah handak maandak napanya nih? Hah? Wayah ini tungkat, bahari napa? Pedang. Bahari pedang. Sudah nang wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. Artinya bahasa kitanya tak lakasi sumbayangan. Wa illa, lamun sudah waktu sampit banar, takutan lamun saurang sumbahyang sunat kada sampat takbiratul ihram lawan imam, kada usah lagi, sudah badiri ja hadang takbir, lianna qad akharal khutbah wa ghalaba ala dhanni annahu in shalla tahiyyah fatathu takbiratul ihram ma'al imam, fala yusalli tahiyyata liannaha hina idzin makruhatun tanzihan. Oh, makruh tanzih sakalinya, iya kah? Makruh tanzih. Makruh tanzih tu ya makruh biasa, kada haram. Bal yaqifu hatta, tetapi inya berdiri aja, hatta tuqamas shalah, sampai qomat sembahyang. Wala yaq'udu, tapi jangan duduk. Nah, itu likarahatil julus qabla tahiyyah, karena makruh duduk sebelum tahiyatul masjid. Nah, itu. Walau shallaha wa qad uqimatis shalah kanat asyadda karahatan. Lamun urang qomat tatap mangaras sumbahyang jua sunat. Maginnya ya basangatan napa? Kemudian faslun fil adzan, ini satu pasal menyatakan azan. Allah Subhanahu wa taala alam. Kada lain harapan ulun, banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian segala kesalahan zahir batin, dan rancak-rancak banyak-banyak doakan ulun, mudah-mudahan penyakit nang ulun sandang ni Allah menyembuhakannya. Demikian uma ulun, mudah-mudahan dan dipanjangkan Allah Ta'ala umur dalam ibadat kepada Allah dan Rasul dan mencintai hamba nang saleh, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maridhai dan menyelamatakan zahir batin kita dunia dan akhirat. Ala tilka niyat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا ويسر أمورنا واقض حاجاتنا وأطل أعمارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.